cae 4, bydd bechgyn blwyddyn 9, Bryn Teg yn erbyn Esgob Llandaf. Ar cae 5, bydd bechgyn blwyddyn 9, Pont Ardilais yn erbyn Ysgol Uwchradd Casnewydd. Ac ar cae 6, bydd bechgyn blwyddyn 9, Coed Cai yn erbyn Bryn Turion. Bydd na ddim gemau am 11 ar cae 7, 8, 9, 10, 11 a 12. There will be no games at 11 o'clock on pitches 7, 8, 9, 10, 11 and 12. Diolch.
A byddai modd i tîm blwyddyn 9 Pontio'r Bylais, please mynd i cae 5, please. Twenty-nine, 24. Twenty-nine, 24, boys.